السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا إلمان ورمو جر جرتو بكا جرتنت نغان كينيا خنوني الراخي خنك آماك قلبي رتي هنداي بكا جرتنت سنادك أبو خن نغيا في فيا قوفا في دقاق قرني في صدو بكا جرتنت اسني فميلا جيتشو نجي ربي سنتي عصو نجي سناقول رزقي جراك أتني ربي سنين هابر خدشيسو رزق وان جراك أتن كيسة تيس برخا ربي سني أبوس جرو تيسن كيسة أبنا في نجي سني أبوسو إلمان بيتيا ورين أفان كان دبتن هندي بكا جرتن نجي ربي سنتي عصو جرو تيسن كيسة تيك أبنا ربي سني أبوسو جارتي تيسني في إلمان كيسنيس ربي سني هاكا جيجو كم فودينيس جارتي فايداك عبدو تبولتي بربادو سيحافوسيس تايرمو بربادوس جارت فايداك أبو خبولتي بربادو خا أبوليتي سيقودت خاتي أبولي سيقودت ولت ربي سنافيد كانت تيانسي هنگفوتو دورا فانو في فانون فانو في فانو بكلام سديتي الدردوت بيتم ربي قول الان تبارك في ياسيني في خانت تقرأ بلامي بو قيال فجر رو يا ربي أمتا خيني خانا ندرو عن ففجاسين جنة تبارك في ياسينين هنا فوبر قرآني نتنمني هنجلال قل كلون تكوال غينيتي جيرو تينياف كدنه إلمان كينيافيس كدنه أشي بودا بيا تينياف كدنه أمتا خينياف كدنه يا ربي بيا تينيسان بيا نجيا بيا كوفا بيا دقاقانو قد بيا إسلاما في كريستيانا في ربك علينيس بكتكا نجيا انجراتا نو قدي أمتا إثيوبيا ولتي أبوليسا قدي جنيتي دعاي قونا جتشو أكسي فانو في فانو ربين بيتم قولي أدان ففجاسي أدان جتشبتي والرويتي إفي فرصاسا ولي سنتي يرتي يجو مال جنة نمان يا دكتور أبي خاسي جبو إفي والهاجب خاسي واللولو فده إفي والهالولو خاسي دويقو فده إفي والهاديقو جنين خاسي تيو فده إفي والاتهائيو مرباجي ربين نوداقي يجو الحمد لله رب العالمين تخربي لا ديوتنا من قد جيتكو بيبالي من قد دوني لما بيبالي لكاني دكتور أبي أحمد علي ولك بيتي فودي نولي سار راباسي ميديا كانت تقبلون فرزلا ولك بيتي نولي سار راباسي وانشي ماليس دلق خود تلالا جيسي جيتو وان بريدانتين كينيا كباجمان نميتشي خون هالكني قويا ساعات كشورة فاسين جان شماليس كون هالكني قويا دابتي وهما دلقا وهما جارا وهما يبسا أبي ياميتما أبي كد دابتو قرتو شماليس أسين دابتا لا ملال متايسا خوني شماليس يبيغ لا أسوما جيرا إني أنت كادي ركد دلقا والله يانغانا ما جتش سيبلالي فچاتو الرئو I am sorry Dr. Mr. Shimalis Abdisa I am so sorry والله يانغانا ما جتش كومبلنتي قراتو الرئو فمنو قد دوبا واني Shimalis دلق خود تالالا جيوت لك ايه قد صوفي عمر قيسي يجو بود ارتكا أباخين عمري ربي عدي ريسو ديرا أبا دولا غمدا مكان ساتو تولي ديرتي كناتون أتشي هاسو يتيت ديرتي كسيفيني ما جيتا چورت داخون لا سو خيسا نمكو فالجيسي بو ديرتي أداداتون غمچو چتي أركانتانا هماترون أكا با دولا غمدا سنفت قانا لفاقية بريدانتين درخنان روميا بلچاتوري خاقالاسا تكو أمتا روموتيف گوجو چبتو تكنجارين يرويسا شمران ورمو ولي قبي جنرالو تيغريتي گيسا توري بر نمسان تو القي نگايا برباد نگايا ني ماري اجي دابته كنا غدت اچتين ديسه براديما نمچ تو كوتو بيتا
namichaatu jaartii isaatii fi haadha jaartii isaa walitti qabee hajjii geesse boo. Haaniiti makkaan xawaafa nama makkaan xawaafaniiti hogguu bakka rabbi kadhatan gayan. Bakka rabbi kadhatan hogguu gayan. Multazam jaanii haanni qabatanii rabbi kadhatan jira. Asuduuduma saniin dhaabbattee rabbi kadhatta. Kana jeeni jaarsin talaa dhagayaa jeeni ayyoo jiisin hundi dhagaya. Arra guyyaan arraa kun guyyaa jaba. Guyyaa dilii dur carraaqan hundarraa tawbatanii rabbi kadhatanii rabbiin namaa faraarama. Arra waan balleessitan hunda rabbitti himaa. Fuulachi garagalaa rabbitti himaa. Akkasitti tawbadhaa jeeni duuba dhaabbata inni. Kana duuba jaartiin isaa haati gootaa maal jette? Yaa rabbii xiyyaan hangaa waa balleeysen beeku. Yaa rabbii xiyyaan hangaa waa balleeysen beeku. Hangaa waa balleeyse yaadadhu. Waa hedduun gannan naqee waa hedduu balleeyse. Yaa rabbi atummaan dhiifama naa godhii jetteen. Gaafa akkasiin ta'e jettee itti himatte. Ammaas kana ka'ee jahaati dhiiraa. Ayyoon yaa rabbi badiin tiyyaan gan qabdu guyyumaa waa lallaaqee hin beeku ani. Gaafa dardaraarraa qabii ati yeroo dheertuu takka waa balleeysaatiin ture. Yaa rabbi na araaramii amma namichi afaan qabate duuba dhaabbate waan isaan haasa'an kana hunda gaa waan namtu hunda haasa'an amma waan asirratti himuun taane hunda haasa'an isaanii kana duuba afaan qabatee dhaabbate yaa rabbii xiyya. Laa ilaa ayyoo atiismo isiilleen eehi eba jaartii isaa abbaana ta isiillee eehi isiin naan dhabdu ayyoo atiismo jeen kana harka ol deebise yaa rabbii xiyya. Anaatu Afrikaa irraa xayyaaran naqee bineensa bafloo asif fidee siin rakkise. Maallaqa kiyyatti baaseetiin dhiifama. Anaan maallaqatti baasee walitti qabee asif fidee siin rakkise. Arra booda anaatutti hin deebine takkittumaayya arraa yaa rabbi kiyya dhiifama naa godhe. Arra booda anaa dirree teetana makkasitti hin finne jara. Arra booda. Arra booda bineensa kana anaasitti hin finne dhiifamaan silaa abiyyi ta'e hoggusumaan suufi umari yaa suufi umar. Anaan maallaqa kiyya baasee jeneraal Saadiqaanii fi kumaa dammaqsaa walii areesif fide. Jeneraal Saadiqaanilleen eehi inni ni gubateeti. Irra shidame kanatti dhamalaa irra naqame. Kana hoo maaltu oosa kana? Kulankaa. Gammachuu fidani. Yeroo walgayii nuu dhaqee naasoo walgayii yeroo rakkoo naannoolee jedhanii yogguu sanfaa irratti affeeramee achirra dhaabbatee maan boonye yoo barbaade. Arra gammachuu fidani. Gammachuuf goda suufii umarii fi goda sheekhanaa Hussein fidan. Yaa sheekhanaa Hussein arra booda asitti hin dachaasu jara kanaa dhiifama naa godhiin jaansilaa abiyyi ta'e achitti hin dhiisee biraa deema. Makiinaa naa galu. Makiinaan haa galu achittiin hin fuudhu kam xayyaara xiyyaanaan. Itti cabsee bari itti cabsee girrisaan kiyya gartee arrabsee bulaan itti cabsee kana oofaa jiran amma haasoo isaa muranii ganda keessaan oriyaanu fidanii bar. Mee kana maal ka goojjoo takka uummata Oromootiin jaarree bar goojjoo takka. Mee maal himatamee bulchiinsa isaa keessatti kumaan? Maali mata waa takka wanni inni himatu hin jiru. Badii qofa malee. Waan dhiirti jaarte waan shimallis jaarte himiif achis geessanii barate. Gartee ammallee lafti baalee sun nama booyuun feetu. Bonni suufii umarii fi diran sheekhanaa Hussein. Dhiira akka Waaqoo guutuu, dhiira akka Hussein Bunee Daraaraa, dhiira akka Aliyyii Cirriisan beeyta, dhiira akka Aadam Jiloosan warra diina gubus. Dirree san baratte malee dirree booyuu barattee miti. Booyadeen Finfinneetti hin deebi. Dirree booya barattee mi dirreen sun dirree gootaati. Dirree akka dhiirti akka Doktor Abiyyi kan akka Abbaa Duulaa Gammadaa kun achirratti haasa'u dirree goota kanaan dirree goota baratte warra akka Leencoo Baatii Sanfaadha. An kanaan isinin jaa amma dhuma qophiitti yaa waliin dhaggeeffattan galatoomaa nagaan kiyya bakka jiru.